Aracınızdan böyle ince bir gıcırtı ya da sürtme sesi mi geliyor? Bunun sebebi genellikle V kayışı arızasıdır. Kayış zamanla aşınır, gevşer veya üzerinde çatlaklar oluşur. Bu durumda alternatör, klima ve direksiyon pompası gibi parçalar düzgün çalışmaz. Kayış gergisi bozulduğunda da aynı şekilde ses yapar. Eğer ses özellikle ilk çalıştırmada artıyor, motor ısınınca azalıyorsa, bu V kayışının değişim zamanının geldiğini gösterir. Göz ardı edilirse aracınız yolda kalabilir. Daha fazla arıza sesi için kanalıma abone olmayı unutmayın.